Andito na kami. We're here. It's the one. There's one more pile of snow. May nabilin pa na snow, be. Close the door, Daisy. Oh. Dali na. Mambak. Day. Kaya ako gahan liguan. Dili ko katong mga buhang yung mga. Bato ka ilisi. Sige. Kung ba? Grabe ka. Oo. Okay naman. Oo, te. Andito tayo mga sassy girls sa Miles Canyon. Oy, pa-picture ako dito, oh. If the bridge wiggle, oh my gosh, I feel like Final Destination. It's just gonna crash. Ma'am, ari na ka diri. Suro yun na. Subuli na ka dali. If the bridge wiggle, Nanahan I'm ka likely sila gonna mama crash. diri. Nag-cover ka. Di si Zara ko ni pliti. Paning ano dito. It So, just this wiggles. is the bridge. I'm gonna. No, it won't. Oh. Hi. I really feel like the bridge is gonna fall to our deaths. Di daw, oh, picture ta diri dala, oo. Oh my. Magallanes. Namin sa Magallanes. Buhato namin ila Ali. Ali, namin sa Ijo. Mao ni ang karaang Okay, bridge I'm getting off this bridge. sa One by one. Magallanes. I'm getting- Pwede maligo diha. Ganang ko maligo diha. Ambak ba? Naka, suyog. Kabayo mo kumulangoy. Na, dili tanan hibayo mo lang, oy. Ay sus, anak ko ni ana kita katungan mo ambakan dito pa. Oy. Sus, labaw pa ani kahabog. Labaw pa yan ka suyog. Nay, grabe tan-awar na unsa nakahabi. Nay ani ka sus, labaw pa to ani habog nay karabaw sa ubos ambakan sa namo. Look at that. Hinerag suyog ana. Maano ra man ka dito. Ganon dito maligo ba daw una. Haman sila ta, haman sila ni Agi. Dire. Did Ni it? Saka sila dere. Unsa Dire. sila? So, ito si Cassie. Kuman ka namin mo gidaya. Aya ra yan, I am maganda yan. not going on the bridge. I'm scared of bridges. Hi! Daisy, careful. Oy! JC! May slide ka! Oh, that will, don't Ay, worry. si JC, stop running! That's gonna rescue you. matutunan si Daisy. Alibe. Hindi mo ka mahuyog dadong-dadong diha. Mga bunit pa maka sa mga... Oh my God, Lord God! I don't know. Kilid lagi, nagatubang na sagka. Ano na, may flashlight niya ako sa likod. Takilid. Oh my. Takilid ha. Nga, ako sa tilo. If you fall, Takilid ba? Nagatubang. if you fall, Ayan na ba? Ana. Oh, ana ba? Oh. Buana pa ka doon siya mo to. Kasi takilid. this is you Dahil uyo. when you